cancer guan the samei kang khou, cancer hei akai ruina FIGO staging akai international body khat nai na ni, kanu guay ruina akai patient treatment uniform oi khang, effective oi khang sana kanu ruina stage swna khay pat le. Na mei khou hei staging swmei mawang matow gayna thu nai tiki, main akai ruina anu guay zang field khou sizinamei FIGO staging sana sizina na ni. Khou tei cancer hei stage 1, 2, 3, 4 sana khay pat le. Lei khou kan thu stage 4 tang the sei ti thu, nuh tum ra khe sana galou du tan e. Tiki taw kan thu advancement and treatment hei peyna gang thina ni. Kumna stage 1 khou thingnamei hei peyna nei ra e anu ni. Tan tanmei kan we feel very rewarded also because chances of cure from cancer is above 90%. Kumna screening swmei kang khou kanamei hei not only kanamei precancerous phase tina hamei cancer hei early stage khou ni detect swmei peyna thingna e. Kumna feel very rewarded because cure rate hei above 90%. Tiki stage 2, 3 tangmei kang khou kan still cancer cervix hei akai ruina treatment swchuina swrou kan ti thu ni chance of cure hei tina thu lau kei ma e sa sin still we very good chance of recovery from cancer. Kai ruina check san nimei ruina just check up swchuina swmei ni, after treatment mei kumhmei kage nai the.